Tere! Minu nimi on ikka Allar Veelma ja me oleme nüüd jõudnud siis 2014. aasta laia matemaatika eksami töö ülesannete lahendamisel nii kaugele, et lahendame siis nüüd esimese osa kuuenda ülesande. Kõigepealt ma soovitan loomulikult teile eksamiks valmistumisel kasutada matemaatika tööraamatuid. Neid te võite muretseda endale siis rahvaraamatu või Apolloraamatu kauplustest, aga edumeelsemad koolid on need ise juba tellinud, nii et siis kooli kaudu saab need raamatud loomulikult siis ka natuke soodsama hinnaga. Nüüd siis ülesanne. Palun lugege selle ülesande tekst rahulikult läbi enne kui me siin midagi tegema hakkame. Tegemist on siis näete planimeetria ülesandega, jutt on siis täisnurkse trapetsi kujulisest maatükist ja loomulikult me teeme ka joonise. Nii et näete, teeme siis ühe täisnurkse trapetsi, märgime ära siia täisnurgad, kuna meil on täisnurkse trapetsi, kui me need märke sinna juurde ei pane, siis võib ju arvata, et see trapets ei ole täisnurkne. Nii, lühem diagonaal, trapetsil on kaks diagonaali, tähistame lühemat diagonaali siis D-ga. Trapetsil on kaks haara, no pikem haar on näete siin siis A. Ja nurk nende vahel olgu siis nurk alfa. Ja küsitakse näete, et mitu meetrit võrku kulub selle põllumaa piiramiseks ja tuleb anda siis ühe meetri täpsusega. Nii et tähistame ära ka ülejäänud küljed. Ja tegelikult meie käest ju tahetakse saada mida? Tahetakse saada tegelikult ümbermõõtu, selle põllumaa ümbermõõtu. Paneme loomulikult kirja andmed. Kõigepealt, mis meil antud siis on? Näete, meil on antud üks haaradest, pikem haar, 12 meetrit. Meil on antud lühem diagonaal on 20 meetrit ja nurk alfa. Loomulikult me võime selle nurga tähistada ka beta või gamma või delta, aga see ei oma mingisugust tähtsust. Nii, ja paneme kirja loomulikult leian siis ümbermõõdu. Ümbermõõdu loomulikult saame niiviisi, et liidame siis kõik küljepikkused kokku, nii et näete A, B, C ja E liidame kokku, õigemini siis nende külgede pikkused. Meil on teada praegu hetkel ainult üks külg. Ja nüüd hakkame vaatama, näete sellest kolmnurgast, kui meil on teada kaks külge ja nurk nende külgede vahel, siis koosinusteoreemi järgi loomulikult me saame kätte siis külje B pikkuse. Ja eksami töös ka kirjutate, et kus kohal selline võrdus siis tuleb, mille me siin natuke hiljem kirja paneme, et loomulikult koosinusteoreemi järgi. Nüüd me peame siis koosinusteoreemi kasutama niiviisi, et meie tähised on siis ikkagi õiged, mitte me ei kirjuta seda koosinusteoreemi sellisel, kui on nagu mõni on selle pähe õppinud, et siis on kõik nagu läheb käest ära. Nii, näete nüüd A, D ja alfa me asendame. Nii, et siin on nüüd rutiinne arvutus. Ja kui me selle arvutuse nüüd ära teeme, ehk siin kasutamist laskuarvutit ja või siis kalkulaatorit ütleme nii, et me saame siin selle tulemuse päris viisaka, millest on võimalik ka siis ruut juurt päris kenasti võtta, nii et siit tuleb 784 ja B väärtus tuleb siit järelikult siis, kui me võtame ruut juure, nii et ei peagi seda kirjutama tegelikult, kui me ruut juurt võtame, see on juba siin niigi selge, 28 meetrit on järelikult siis see külje B pikkus. Nii et meil on külg B leitud. Nüüd tekib omaette küsimus, aga kuidas nüüd ülejäänud kahte külge, siis C ja E leida.
Ja kui te nüüd vaatate selle kitsa kursuse analoogilist ülesannet, tegelikult oli seal peaaegu samasugune ülesanne, me kasutasime siis seal seda asjaolu, et see lõik C on selle kolmnurga kõrgus ja tegime seda pidi. Nüüd me lahendame natuke teistmoodi ja valisin meetodi just nimelt teise, et mitte siis ahvida seda eelmist lahendust. Ja võibolla teeme küll mitte kõige ratsionaalsemalt, aga natukene siis huvitavamalt, et sinusteoreemiga ma leian selle nurga beta. Nüüd võite küsida, aga miks ma seda nurga beta tahan teada. Aga ütleme nii, et seda meil läheb natuke saabrast vaja. Nüüd loomulikult näete, pähe õpitud teoreem viiks meid jällegi kraavi. Nii et ei ole mitte A jagatud siinus alfaga ja B jagatud siinus beetaga, vaid vaadake hoopis meie tähistusse juures on asjad teistmoodi. Nii et ühtegi valemit mina ei soovita tähtedega pähe õppida. Tuleb jätta meelde seosed. Tähtedega pähe õpitud lood kipuvad minema sassi. Arvutame siis siinus beeta. Nii et näete siin. Saame jällegi kalkulaatorit kasutada ja saame selle siinus beta väärtuse kätte ja kindlasti ma soovitan, jätame selle siis nelja kohaga peale koma, et see viga meil ei tuleks nii väga suur ja selle te võite siin ise välja arvutada, mina seda ei hakanud tegema, aga panen kirja selle nurga, et mis meil siit tuleb siis ligikaudu. 21,8 kraadi, nii et see on siis juba siin ümardatud tulemus. Ja miks mul seda nurka beta oli vaja? Vaadake, näete. Nüüd ma võtan veel ühe nurga. Nüüd ma võtan nurga gamma. Ja need beta ja gamma loomulikult annavad ju kokku 90 kraadi, sest see on nüüd täisnurk. Nii et näete, gamma nüüd on siis 90 kraadi miinus beta ja loomulikult ma arvutan selle gamma siit välja 90 kraadist, lahutan 21,8 kraadi ja saan tulemuseks siis 68,2 kraadi. Ja vaadake, ma saan kasutada siin nüüd täisnurkse kolmnurga trigonomeetriat. Ma valisin selle lahendamise meetod just selle pärast, et tuletaks meelde siis siinust ja koosinust täisnurkses kolmnurgas. Vastaskaatet jagatud hüpotenuusiga on siinus. Ja lähiskaated hüpotenuusiga annab meile koosinuse ja nii, et näete siis lähiskaated ehk C jagatud T-ga on siis koosinus gamma. Ja siit, kui me nüüd teeme ära arvutuse, näete, paneme siis ligikaudselt, kuna meil see tuleb nii kui nii ligikaudne pärast, D asemele paneme siis loomulikult 20 ja koosinus 68,2 kraadi annab ka meile sellise ligikaudse väärtuse. Nii et saame siis ühe kohaga peale koma ehk kümnendiku täpsega 7,4 meetrit. Nüüd me võime siis külje E välja arvutada nüüd Pythagorase teoreemi järgi või me võime ka kasutada koosinust. Või me õigemini juba siis vabandust siinust, ja koosinust me juba kasutasime. Siis sellisel juhul tuleb ju näete vastaskaated jagatud hüpotenuusiga nurga siinus, ehk siis E jagatud T-ga on siinus gamma. Nii et mõlemal viisil võib seda arvutada, valige nüüd see meetod, mida te ise soovite. Kumb tundub lihtsam? No mina valiks loomulikult selle siinuse kaudu lahendamise, sellepärast, et tehteid on vähe. Näete, ma saan kätte kohe, et E on siis 20 korda siinus 68,2 kraadi ja saan selle E väärtuseks siis ligi kaudu jällegi 18,6 meetrit. Nüüd on meil kõik jupid käes, nii et näete, meil on C leitud ja E me arvutasime ka välja. Ja loomulikult me saame nüüd siis arvutada selle maatüki ümbermõõdu, mis tähendab siis seda, et me liidame kõikide külgede pikkused kokku. Ja eksamitöösse võite ka kirjutada tõepoolest, et leian ümbermõõdu. Ja paneme nüüd need arvud kõik siin kirja, mis meil olid antud ja mis me ise leidsime.
Ja tulemuseksi me saamme siinä 66 meetrit. Vaadake, siin muidugi nüüd kukkus see nagu asi halvasti välja selles mõttes, et siin tulebki 66. Kui oleks tunnud ka 66,1 või midagi sellist, siis oleks pidanud ümardama siis täisarvuks, nii et kuna oli öeldud üheliste täpsusega. Tõsi, siin on üks nüanss, aga selle juures ma ei peatu. Nii et täpsusega 1 meeter. See tähendab seda, et me anname täisarvulise vastuse ja paneme siis korralikult täislausega ka vastuse, nii et siis näete põllumaa piiramiseks. Kulub siis 66 meetrit siis võrkkaeda. Aga igaühele nagu, või võrku siis, igaühele mõtlemiseks, aga mis oleks pidanud kirjutama vastuseks, kui me oleks saanud ligikaudu 66,2 meetrit. Et siis ilmselt ikka 66 meetrist nagu ei piisa, ja? Natuke näeb puudu, nii et siis tegelikult peaks ju võtma 67 meetrit. Nii et me peaks ümardama siin liiaga siis sellisel juhul. Aga praegusel juhul seda meil ei olnud vaja. Ja nüüd vaatame jällegi üle, kas me oleme kõik asjad arvesse võtnud, kas meie vastus on antud täpselt sellise täpsusega nagu nõuti. Aga nii see on. Ja sellega on meie ülesanne lahendamine lõppenud. Soovin teile kõik ilusat ja kohtume juba õige pea siis, kui hakkame uurima 7. ülesande lahendust.